mwanchomo rigereria bwegetaseni kia Ndizi TV waire byande onsi hasogena tokaboko ne kingaboko bwati korubaga kiete goikera chinga kibunechi gati yabo omuroberi obwemisa Jumapili uyo nyareko bagokurwa asembe omwanchomo rigereria yaragire Ensa Eyemo yabono botukoli tukole Jumapili chi tariki 3 cy'umutinyo gatatu mwaka w'ikirubere na 2024 ekerenga ekenene gyokomera namo naye asembe no kwerekia unatonyere ko batu kumanya mange hayanyere ko bagwateka kuruchinsemo aao gati yabo chi buraburu kwene kiwase omoche okerokali tukolia lero asemeroberi yabo tambe gati yabo bonchoreria bwanyara koba abogo tene na kigima kubatikana no konsana na kwanyere ko kwene kiwa aselitko ria alero naboigo omubere bumusa oyomo gotoka anene ase ensemo elia ya kia makondo mambia yelitko ria lero gatianda mangeto kwaliganire tiengwira nanda sekeka gitari gatamba sekerenga yo komanyanganya leko bagwatika kurumambia hwekera chinga kibunechi Karibu sana inyora boigo naboko yabwatia Amayia mwancho morigire gweterase chinjira cheito chekerero gati yabo enjira ya Facebook Ndizi TV News Digital gweterensemo area ya YouTube na Ndizi TV News nabo gweterase website ya www.ndizitv.net Sara Momanyi nero kwene kiabuna chibicha amoneliogi chiago chirase morigereria kera litukolia Jumapili chinga kibunechi uyigoto gochitwa ligania abagani babwate obumanyi ase chisemo gati yabo chia gisiasa naboigo obobwene nemeroberio endeyonsi ababwatani baito babwate obumanyi ase boigoto gochitwa twara chingwana chiabene amona barabneke kogera asomorogoba orero mwanchumo ligereria na kwaliganeirie omogani oito oyore omonya kerogo bwekiombe keria kiabanyakonda ime county ya Kisii talionde ndigakorokwa Wilfred Bosire uyu nyalekoba gagwikirana ase studio chingaki bono turachikoba tugusanga monere nyorange kerengeli kiago neliboriago niboriraberie ngencho kegimanense moya banyakonda anene chingaki obotenelibwe county ya Kisii anene chingaki omo governor Paul Simbarati nyalekoba Amisi wakoba bagutwara aberera amani kyombege gotendeko kuboria omugabana anyara ko bagakobakana engeria yabo kurenda sobwango iganigo oboteneri bwe kyombege kebanyakonda ise yaye Wilfred Bosire banyara ko bagweso ne bagatebanga tonyera ko batogo tuguterare chitaba uticheito naboni gotwe kire sekerenga yokobe atana noko gendere county ya Kisii asobwamo onyare ko bagikirana gaiga bumoburi liboriago gweterase namba yesimi nabo gweterase mitandao yaito ningi kenyara ko bageo korekana obisimboro byobogoze obwanyara ko bokwene kingo kubwatana uko kwanyara ko ba gokwene kiwilitere ngoro kwa Josephat Amisi na ko aligane tusange amuna yo mwancho murigeria kurumo chakano goikero mwerio Amayia Ensa Eyemo yabono mogorobanigo agochaka anene kuruase omoche okeroka magegaye chiburaburu chenyara ko bachikwene kiwa ase omoche okeroka anene chinga kyo governor we county ya Kisii Paul Simbarati anyara ko baga koena na amaburi ase abonjoreria ase omoche yori tukolia lero nigo bono chiburaburu chenyara ko bachikwene kiwa ase omoche yo anene gati ya abachogi naboigo abonjoreria asabachogi korwase county ya Nyamira banyara ko bagwikirana ase omoche yo anene wase orobeberuriwe county ya Nyamira nabo igogo chaka konganya ebibanda by'abonjoreria ebyo bibwate amaburi yo mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati nonyarabo nigo abanyanyimbo kurwase egetase nikibanyimbo giakeroka abanyarako bagwikirana asensemeyo nabo igo abarai aao abanyarako bagwikirana asensemeyo gatiabo omo seneta we county Nyamira asanyarako bagakoboria abarai abwanane omugabana kurwase county ya Kisii na Nyamira abanyarako bago chamo hilinde banyarako bagokora omochando nyarako bakorana asensemeyo muriki oito evalino sero nigo agotwaraganitie orobotiro kubatia nabo amangana baigama mberero ase omotiokeroka
obonchoreria nigo bwatene na segeka kubwatikana n'ekiburaburu ekyo kyonsi kiretire n'amang'ana y'orubebe ase abanyanyimbo babetereriwa goswagati eriokoreta obotoereru negento kiagikerwa ase abonchoreria bagania chinga kinyororo ekiokwerigeria eng'ere yabo. Twabafanyi biashara twaruete ngagocha gukore biashara gai. Twaruete nyomba gocha kurwa na segikero kakuruta na magena. Etotagete toigwana na chiri abantu bose abafanyi biashara nyendirimo nyugweta abafanyi biashara. Inwe simago tebigunga ikaranza mo ni mochogwe chogwa na kigwa chetega igakero. Chinga kiechio ni gabonchoreria abo bamumochio mugavana bwe county ya Kisii na boigo ibwe county ya Nyamira asogo taesokia na gusangana bananchi ko bwatakana nenganeyo. Wao wanakaa kwa ofisi hawajakuja kwa ground wajue ni nini shida ni gani tunapitia. Na mimi nataka kuwasii wajitokeshe wakuja hapa watuongeleze. Hao ndio wanafaa kujitokeza hapa hivi na waambie wananchi chenye kiko badala ya kutuma wafanyi hao watoza ushuru hapa kuja kuchukua nini, kuja kuchukua pesa peke yake. Mtu agete chikura tukachora Nyalibo bune gavana tukachora na Simbarati bune gavana lakini tuko ndiyo naende elimo Nyalibo gose Simbarati achirekero ko tene ndo totabirigore yo mubaga nigo barwekerero go cyasomura iwense Dr. William Samoei Ruto weswani gati eroko bakonya asengencho nigo abonchureria abago chandika. Mamas are suffering so much. Please, Mr. President, I appeal to you today. Put the mamas of Keroka President Ruto, William Ruto, atusaidie mambo ya Keroka kwa vile amepita mipaka, wananchi wameanza kupigwa, mali yao inachukuliwa. Chinga kiechio nigo kubolia kwa ruewa maskani koena nwa asogo chika weke ngambero aribaga ryokoene kya Kisegi. Tiga maskani abo ekoti ya eteti. Ne koti bakeshinu wama uchinguru chae. Ndoto edikora segi cha bana baito bagoitanama. Ndoto edikora basigale bakotwara partiality. Ndoto edikora bana biazaito bakole biasara buyamunete kanete. Nyalibo numugabana okoro kusimba rati waikaranse ekero no ininchege eni bayane ise gotabo buri mubwana ngayibo igete no bwaye ngende ekoti ente bingoro beberwa oro igeta egento yokanda akale buno muntu sigite amachiko no gosika ekie kugambiro yatebire nechinga kiboigo aba obisabo burendi bagani wago ikirania obokoreri bwabo asenchera erendonke. Naomba maafisa wetu wa polisi wakiwa hapa Keroka watekeleze wajibu waliotunukiwa na serikali yetu. Hatutaki mambo ya kurushia wengine tia gas na wengine kupigwa ama nini. Mwara bagambi bamwina mwara basigara bamwina na ubagusagiye ibintu by'abananchi. Ntwe cyo gatoka yabo omurembobe ngatuanjiro omurembobe lakini ibitanda biri bya barusia by'abananchi bayirani kero mwananchi. Oyo mabwa bonchoreria niga okoboko egetambukiro kyo mugavana we county ya Kisii Simbarati asoko ena na amabuli na oteba nogo konyo kuya anenasi baria bawakwa no mubaso. Nyalibara toletera amabuli gaiga tinkwanga jwenjenju akali ngokora omongino ko ni chinyini matali omongino ori ni garense omogase ngoko mwaka kurugo chinyini chiri akone achane kiro mogase chikuoma wana chitiri chimagosa Simbarati koleta amabuli Keroka wala bananchi baitangiro mogaso. Omorembe nobomo asomo Gusii na kukwaba ogosaba okonene anene korwa somo seneta bwe county ya Nyamira Eric Okongo Mogeni. Utaite tokwane buna abo Gusii. Toise gotebera goita na Ensa ndogo chigotwara isiko. Otobato chikorwana siko tabi korwana kagaiga. Asege ndoda toko saba bantu baminto. Tigatomenye no morembe buna abo Gusii bali bamenyete ise county ya Kisii bali bamenyete ise county ito ya Nyamira. Omario ye ogochika nigo kwarwe wakurwa sekigambero no botoereru koenekiwa ase abonchoreria bairanira ebiasara byabo. Ngo reporter ya Ndizi TV Erietariane Evelyn Osero. Ntore nogosemeria buna abarai na boigo ebyombe biria byoborendi binyareko bigweso kiaso bwango no kwenekeria abonchoreria abo mucyokero ko borendi bwabo chinga kibagenderete amonemero bilyo yabo yabotambe asinene chinga kibagende toko bakwirigerengeria yabo yakira litikombiya mono muri kyo Evelyn Osera soroboti orwa senchira yobo ikiranu ime county ya Kisii nigo omobere bose omosai oyomo bwe myaka igatua oyore omo islamu
anyara kobaga gutoka ase nyumba yaye anyara kobaga kubetwa emeyo nabo igo gotigerwa chinkoma echio chire chintindi anena sensemo ya Kiamabundo nonye nabo nigaba matebaye banyara koba komurusia wo na komuira gwikira ase nyagitari ya Kisii teaching and referral echinga kibono anyara koba gusiria obogima bwaye chinga kiali kobaga konyora obobwenia nonye nabo nigo kongusano gotindi kwanyara koba gokorekana anene gati ye amate ya nyagosira nabo igo ya serikali anena bobisabwa obonyanyimbo ase amate yateba kubwatekana na barabu buna ekyombe kele gosabegeni beke Islamu nigo omubere oyo bene takoba gokweni gwali tukoria lero nonye nabo nigo baikirana ase okwigwana asumubero yo nyara koba goko gachiwa nyara koba gokweni gwali tukoria ngyo muri kito Vincent Onyancha na nyara koba gokirana sayo na gutwariganira roboti hirokobwatia Omusao yo mubwe myaka yegatwani gaumera na makweli ya yobo tukobogokea lero asensemeri ya Kiamabundo egotoka Emeye County ya Kisii. Omusao yo ni gamenta sinyombo chomokonyo mo governor be County ya Kisii Robert Monda aigase County ya Kisii. Nigotebekana buna nigo abite tumu yo achintunde isato asabite tumu yo asamakera yonsi na magaye kobe tumu yo ase kiongotiro ase chintunde jichionsi nigo yeretere konyara goitara manyinga mange korengana buna tokumanyigwa na mumuro mwabo. Majirani sana ndio wameniambia. Majirani wakaniambia kwamba alikuwa na kijana mwingine kwa nyumba. So I think confrontation kidogo. I don't know what happened. Wakavurugana kidogo. So ile kuvurugana kule jamaa mwingine akachukua kisu akamdunga kisu. Baada ya kumdunga kisu so alipatikana, alafu baada ya kumdunga kisu akambeba mpaka mlango. Kwa mlango, alafu kuna jirani ambayo alikuwa ameamka amesikia hiyo commotion, akaamka akawasha taa. Maiga yomo kagiro konyara kumobeteme yo na konyara gosoka ni gasoko cha segeta sinyombicho asanyara kumobori umurendi bwegeita konyara kumoigorra soke umurendi go batatwara chinkwana choko igwana egento kero musayo bwe konyara kumogoseria buna kumobetaro moyo asomo ile ya teroro bago na gotama. Ndio jamaa alimdunga akielekea kwa upande wa gate. Watchman alijaribu kumzuia, akatishia watchman na kisu, alafu akaruka na fence akatoka akaenda. Boigo tramanyekana ninki babuna sio kama ni grudge ama walikosania nini, ndio akini vijana na starehe, so hatujui kwa huyo kijana amekimbia na ametoroka na hajulikani ni nani, Korende chinkuma nigo chigote yabuna nyagosira na bwato musani oyo mwanchani oyo samatuka mange babere bagotwara chisegi ase nyumba yabo korengana nabamenyi korwa asensemeyo nigo boige bimonyo bigote yabuna omwanchi oyo niga motigeto musacho enyumba chinga kiechiago itwa onde tare ngoroni garengere bieka na boiga nige gotebekana buna omusacho oyo nyagosira nigo konyaro muroira siga kiamatuka bere korende goikira boni gatira manyekana egento gia segeta eronyara kobetumu yo nagokwa korende goikasenkendum nigo mwanchio ya anga kokwana monaintwe maiga yogotaka kumoburi nganeye maiga yokwanga maswali natigara gocha setore nekie konyarekana agotigo mwanchio ya nyomba karu muroire eragenda se nyomba yo mukwego kia gatigati yo muchobo songo asegotebekana buna no arenga kwego kieramo nabantu bande nabo igomo buri ndatigara buna ekero amotiga nyumba ningo moike bungu okobwatekana buna omusacho yeniga gosieke nyumba yaye korume DCI etori chibu korende nyagosira tarakwa niga bori antu barenga nseme yo kumurangiriria mamu mwabo amabiruka ile marehemu tu alipatikana pale aliambia majirani kwa zilibaki ni giza kidogo, nyinyi mnanipiga amanimulika na mimi nakufa, nitieni mama yangu. Mama alifika hapo wakapeleka hospitali. So akafika hapa Kecherech 6:30 we lost him. So according to Muslims tungefaa kuzika leo, lakini because tuko na maanti baba Nairobi wame request watahudhuria. So I think kesho by saa 7
itakuwa bali. Umubiro nyagusira nigo muri yorusigwa asenkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital na koiro chinsemo cha Nubia ali nyanchwa asosibigwa ogachwororo elinde mambia obekogo sambwa asenka asebono musawo yaberega kubekwa libono asengencho yokubwatia kolengana no kumanike mirakeli kabisilamu wekanyara kubekwa senseme yegani gabwane takoni waseri tukulia lero kulende kubwatekana nenka nigo banyare bakubolia umubiro nyare kogachwaga elio chakoni gwa lituko lyankyo nigo turagandira kubwatia ngane ya sobi mu kumanale ganta kolekana mega yomusayo konyara kumerana na mukolea ya asenyumba ya nengana turabe to kubwatia na ukumanya bunarabeka kolekana yakero umubiro yobono arache koine gwa lituko lyankyo ko reporter ya Ndizi TV kurega chinsemo janubia ime yansemo ya Nyanchwe County ya Kisii riterane nchenkurukwa Vincent Onyancha Biamono moliki oito Vincent Onyancha hasoroboti rwa senchira yoboi kerano ime county ya Kisii nene polo mwanchu moligeli anene kurwase bunge ya Nyaribari chache nigo abarai bakoragwa omono mochivu ibuwe bunge enene Silvana Sosoro banyara ko bagwikirana somo yega bwa masabo asesku ya kanisa yege katoliki ya Amasago yego toka sensemo ya Kiumbu ime constituency ya Nyaribari chache kati ya bali boigo abanyara ko bagwikirana somo yega oyo nyara ko boigo koenekia ogo sangarirwa wesa daka malum asekerenga gyokwaga cha kanisa yono mochumbe bwa constituency iyo zaidi chanda omo women rep we county ya Kisii Doris Donya toto na bigo omo chumbe we constituency ya Kitutu cha North Josephat nyakundi kati ya bande abange nabo nigo banyara ko bakogendera komochia oboteneli anene bunge ya county ya Kisii se banyara ko bagoteba nigo omokonyi bomugavana Robert Monda atabwati mamocho ande on sinabigo muswado ibo kumurusi obisi nigo ole muswada okisiaso moriki oito Mildred Momanyi na nyara ko bagwikirana ase kanisa ya Masago na gutwariganiriria orobotiro kubatia abarai ao bakoragwa no mochifu ipwense ya Kenya Silvana Sosoro nigo baikirana ase kanisa ya Masago Catholic ime Nyaribari chache asokolenta amasabo na kurwa esadaka bunenjera ya moyo komorenta ange omonene Yeso omokonyi bo mugabana we county ya Kisii Dr. Robert Monda neema gayogwa kwa isiko ase bunge ye county ya Kisii asa mamocho yo motumeki obobebu abisi ase bono engaki aganyete gocha gwikirana ase Senate asabarai abo batebire Monda taligo chikogenda andonsi Monda kali uchiande Monda na wale Monda kujigabana kabisa asa yakochi ekero Monda ko sweu wakali yaki pali assembly ye kumwambie kina EACC ko mubwana emoire court eko manora na kola kali yaki abe kuibe olio koruli yaki no olio ko kubwata yaki ose bateke kubwata na bali chikuliko kwanda babo abana bali omwana musimi abasombera mwakoyo ayikansede onye to sige tikero onye to sige kwa kusibande onye to sige kwantani sige myaka yo mwakoyo na liyo yake yake in Kisii we want peace tuache vita tafadhali we need to give these people development Monda taliko chiande mpaka toiko mwana mitonye Monda to mwanchete Omo bunge Onyaribari chache za Heljanda nigo aganiri Monda gocha kwaegwa amaskani engane yegwa okoboko na baraibande. Nataka kuambia wale viongozi ambao wanamshutumu huyu mheshimiwa Monda, huyu mzee apewe nafasi yake, afanye kazi yake. Huyu anawakilisha sisi Wanyaribari na hatutakubali kwamba mzee kama huyu asumbuliwe. Tumekuja hapa ili tuongee, tushirikiane kama jamii mmoja, kwa sababu huyu Monda ambaye yuko hapa alichaguliwa pamoja na gavana katika ticket moja. Ati makosa ambaye huyu deputy governor yako nayo ni kwa sababu anatembea na mtu fulani. Nonyana waigo nigo Dr. Monda airali bagelio na gusaba abananchi gocha kobucha amasabo tinga kiagendete gwetera amatemwa yu Gana jase ekelisia father, and I'm asking for only one thing, your prayers. Only breaking news, you need support. Abantu bako sire ogende through the
turbulent waters. Ase chinga kiecho ni goba mochia oboteneri we county ya Kisii ase ogotakora amagendro kewikiranu ni maiga ya machibu gosoka buna county ya Kisii nigo ya sieka asensemo yobotumeki wechibesa asensemo ya magenderero county ya ito ya Kisii ne resiegete Kenya ngima onye mwaro chegete control of budget ya sogeti musbati orinya kango igatebete ngasi county chonsi pi county etara tumeka chibese buna bweneire ne county ya Kisii etumekete only 3.9% of chibese cha development igotoko boriga ekina kitu abatumete muchokora mataria egento kayendete ne chisegi gavana no mo deputy oye gavana akorwa ni mo deputy igoto yote gongo munyari bari asikwe to igwana nide munyari bari akoreki okobori kwa barai nigo bagendete gusabira omukonyi bwo murai bwe county ya Kisii agendere gusabirwa mutuyo kulingori gwa kwe senate ekero bagochiko muringoria igoro yokurusigwa kwae Amisi ngoripoteria egetaseni kya Ndizi TV korugaiga ebunge nyaribali chache erietariane Mildred Momanyi Biamono omoriki oito Mildred Momanyi noroboti urukurwa ase ensemo iyo ya Nyaribari chache to tigarete me county ya Kisii korwa asensemo ya nyangoso bono nigo buna enchira Eyemo yo wesira nigo bono abagegagose magega yo gutimuka nigo bono abakori emiremo abanyareko babakora emiremo ase county ya Kisii na bagege municipality ya Kisii abanyareko bagutimuka korwa ase emiremo yabo yobokoreri abanyareko bagochamo na gochakia ekyombe ase kerenga kerie gyo kwegenderia nonye magega yabaruko ba ase omutimuko anene korwa ase obokoreri bwabo bagukwana ase kanisa ya Adventista ya Ensa se yego toka ase ensemo eria ya nyangoso nigo banyareko babakoboria oboteneri bwe county ya Kisii anene mo governor Paul Simbarati anyareko bagagweso kiana koena no gosira kwae kwa bene gochia saba bwatania bwekyombekyo bunenchira Eyemo yoko basira nene chingaki echibagerete ko bakomenya na emiaka emenge nigo baereire amanke amakongu ayibagerete ko bagwetera sobugima bwabo bwakerari tukebali no sero na mange gore roboti ruo nigo bono ekiombe ky'abakori emirimo be county ya Kisii na boigo municipality bali abachiro mutimoko bw'abakoreri bagenderete gochamo bunenjire ya moyo wesira na kwegendereria inse y'umunyakero gobo Lucas Nyang'au igo twa robereti nga tumirane abantu be county ange bonsi aba ritayire egererende ji sub county jikianda na intu twarwanira etase kanisa gochichangira twakorana intu amagenderero merobiri tubwate nonye na mangana y'oburimi ngosemanitore nejisemia sogosomia abana twareta rino ne kanisa twarase oburimi bure twajikonya nonye ne school fees unabona abana bakwenda chi university nonye no bokonyi aho ase chinka nabo turanyare gukora amagenderero tari ng'ekero twaritayire igo ng'amagenderero aerire nabo tugwenete gukora bagokwana ase kanisa ya Adventista ya Ensa se chinga kibara ogosangereria chibesa ase kirenga kyobwagachi nigo baboririe abanke babalia batimukire kurwa sobokoreri kwerikia nekeombekyo abantu bonse baritayire onye mubwato okogania okuya ninchu tumirane twanya gosemania egerene toena na chinguru nario bomenya boko bubuya kero tometa aso bwese anya abantu baitombancha bari bo 22 aritayire kurwe esemeremo naende tochicha mumuneke ombe tunyare gosemania ayara nyare gotokonya ase chinka cheito ase chifamily cheito nonya nabo nigo baboboririo mugavana we county ya Kisii Simbarati ko basira soko eneke banyorire chibesa cyabo cya pension yasekeria abange babo nigo bagwetera amakongu abange nabonye ndigwancha omwesimigwe ito Simbarati awaye bokavana nimanyetaye n'umuntu muyamono ogogendrete gokora amagenderero kwari gwancha urigereria abange abantu ababaritayire abagotu batware ekafa ya insurance ebakonye egento kende muna nachungusire narorire umwesimigwa timanyete gose no manyete lakini tiganko information yeye through Ndizi TV egento kero inkeria retirees aba ritayire aba barega igarero be count
mbari konyora what we call vision. Chinga kiechio nigo bamoborio mugavana rati ko basira semeroberio yekiumbekyo erio goikerania chindoto chekiumbe. Nonyene serikali yeito oyo minto simba gavana atobwatesi atoe chinguru egere kiumbeke na kero kikenyare kuigunga no kerese county ime. Bare gwanja tochoini amo tosaba omonene atobwatesi nabo turanyare ko bachinguru naende tonya kwemenkera tororekane naende ko babanta abake nari bare chinguru bagokora amagenderero simba tobwatesi no kara igweri ogieri iga nsobera ni obiri uri omuminyoki ekoleta chibesa Kisii County atuatanere gocha na intutoro seria sekanise. Go reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Manchomo ligereria mbie mono Evelyn Osero natika kwa bingote bigira twachaka Amayia yanga asentunda ya kabere ya mayensa Eyemo tochigosanga amonere omonya kerogo bwa ekeombe kibanyakonda ime county ya Kisii Wilfred Bosiro yonyale kova gago ikirana giganto chikoba tugukwana amonere amange na kibanyara koba bagonjora etune ya engana yabo asubwangoiga anene na gwanchira na ngamba chikoba bakobeka okubwatana na okoro kubwatana na umugavana wa county ya Kisii elikoneka meroberi ya magendere nyale koba yoska mutwe kerengeri kyao nigo kirabe kingenjo torigererie hali nyale koba kolekana isiko yorogongorwa Gusii nigo omuraibwense daktari William Ruto litikola lero nyara koba gakora abaraibanda nene korwa sobo mobolia bwa Kenya kwanza asumoroberio bwa masaba uyunyara koba go kolekana ase egetikia Ulinzi Stadium imeye county ya Nairobi gago kwa na korwa ase omoyegoyo onyara ko bagokoragwa amone kanisa area ya Salvation ameni goruto onyara ko bakobolia ba Kenya banyara ko bagotumia embraye gendete ko bagegutwa ile koneke banyara ko bagosimeka ebimeri ahubuna enchira Eyemo yo gwesira nabo igo oseria enchara imeyense ya Kenya nigo agokere beria botambe yigendete ko bagekoirwa amone kanisa ya Salvation na mibunenchire ya mayogo sira bali batali ko baba kwenyara anana imense ya Kenya. Mwaka huu tena tayari tumeambiwa ya kwamba Mungu tena ametubarikia, tutakuwa na mvua ya kutosha mwaka huu, na kwa sababu hiyo tumeweka mpango mkubwa kama serikali ya kuzalisha chakula Kenya. Ndio wakati tukisimama mbele ya Mungu, kwa sababu kuna watu wengi hawana chakula ya kutosha Kenya. Kuna wale hata katika ukumbi huu muko na nafasi, muko na shamba, muko na uwezo wa kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza nyote wa Kenya wote, tumefanya mpango kama serikali, tuko na mbegu, tuko na mbolea na tayari tuko na mpango ya kutosha. Na wauliza nyinyi kama Wakristo na Wakenya wengine tupande chakula. Narudia tena kusema asante sana kwa wana Salvation Army wote. Ninyi mumekuwa kielelezo kizuri katika taifa letu. Mumefanya kazi ya kujitolea. Mumefanya kazi ya imani. Mumechangia sehemu kubwa kwa masomo ya watoto wetu, kwa kueneza neno la Mungu, na hasa kwa huduma kwa wale ambao wako na mahitaji makubwa, wakiwemo watu walemavu. Togoska mutwenere omurugi bumurai bwense Recho Ruto ni ganyara koba gago ikirana ase omoyega bwa masabo ase kanisa ya Rich Ways Baptism yegotoka imeye county ya Nairobi asanyara ko bagakora abagwatani bande be kanisa yo asoko yesabera ense ya Kenya no nabo nigo Recho Ruto anyara ko bagakobolia buna abarai bose abagwatani be kanisa nabateneni banyara ko bakwenyora ense ya Kenya ase amasabo anene abarai abagenda to ko bakwe
chikwenekia buna banyareko bakoreta okobwatana imense ya Kenya no nabo boigo niganyara kobaga koboria abaiboli nabo igo chikanisa chinyareko bachikwenekia buna chinyareko bachikobwaterana na gusira abana abake buna enchira Eyemo yokobaenekeria amagania bo hakera lituko. Thinking about the next generation is the best thing that we can do, because we know that in Kenya and most African countries, the mean age is about 19.7. So thank you, Church, for thinking about the children of this nation and the young people of this nation. The work that you do in the feeding programs, caring for widows and orphans, the scholarship to students. So thank you so much, Church, for what you are doing, because it is through your givings. James 1:27. Religion that God our Father accepts as pure and faultless is this: to look after orphans and widows in their distress and to keep oneself from being polluted by the world. Thank you for taking care of orphans. Thank you for taking care of widows and helping the less fortunate in our society. By doing that, you are actually helping the government of Kenya. All right, manchomo rigeria oroboti oruoruaye o morugibo muraibwensere choruto no to gwakira o Amayia korende togenda sumutimoko omwenge kigima tunyara ko batokwerana asensemo ya kabera sura chiko batokutwara enkwana ya bene nkwana engikirano ningo tobwate ime studio no manyakirogo bwa ekiombe kelia kebanyakonda ime county ya Kisii Wilfred Bosiro yoro munyakirogo turachiko batoko muboria amange ndote tayari mwachakirwa mo gutoma muboria ino gaiga gendra ko yatuma gwetera senchira ye mitandao nabo gwetera ase namba ya SMS yira CTV yago togenda Toskare ngwera na kakitaliga tambe to chake enkwana itu ya bene rogo kubanya konde miaka ya Kisii. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TV, Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Omurigeria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligeria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire Eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naine vono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire Eyemo elioto akire nabasaki baito vaikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Naisiko yorogongo rwa Gusii abasubati nabange bakora emeremo eri kagaire kobanero eyabasacha Chonya konya mataro musocho
Musojo kaende musojo. Nigo turatarira abasubati abaiga iri kumanya ninki gekogera bakora emirimo yiga eyo ekagaire koba na yabasacha umera na nche Dorcas Kemuma asomo bire bomukungu stengo eri nkomanye amange kerari tukoria Jumatatu jinsa ibere chamagoba imeya Ndizi TV eri tumumanye omukungu stengo ningo Womukungu stengo Jumatatu jinsa ibere chabutuko na Dorcas Kemuma. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Biamano mwancho murigereria entunda ya kabere Amayia Ensa Eyemo litukolia Jumapili kurulitukoligoro ntwakolierete ira gwetara se mitandao yitu ya social media nganto chikoba tugotwara omugeni oito Wilfred Busire nereko bagwikirana ime studio. Happy New Year chairman umaite ntone gukwana ni mayete mwakoyo linalia litukoliago litangani gwikase studio so mwakoyo Amayana kabisa na kiboire mbiole boire biega yes kabisa na kibaya konda bale mpiya bagendrete abanyakonda mbaro nande yasawa bairo moyo yes no bagendrete asobokari rwemeremo exactly yemono sana wasanga ekerengeri kiago amona intwe emarogoba yabono nkageta mabuli na mange yarachikobaga kwenekiwa ase omoroberio oyo chinga turachikoba tugukwana amonere omo oteneneri gose omonya kerugo karibu sana ntegete ni maitana bange baganyete chilingi ye yengwana yeri tukulia rero na rongonya kurigiga iga erinde na nche nsange amonaye erinde kegi mana onyara kobo gusanga kero kende na abanchu abarigereria bari bagere tukoba kwenekia abuna abanyare koba gutubwatia emarogo bayabono mini wali tukutunya ko rigereria link Wilfred Busire koruase omwana siasa asubwengekima uikerase omo chairman wabanyakonda gekogera abange nigo batanga Wilfred Busire oyo no litwaroche o coordinator yekiama gia ODM imeya orogongorwa nyali bari chache handi na kieko nyarikana bono akanyara kobaga koba omunyakirugo abanyakirugo bwa abanyakonde me county ya Kisii abange bakaranga nigo mukurwania omo governor esegi ngiyekogera Biamana Amisi asamarieta na moigure gongor ku Wilfred Busire mo chairman wa abanyakonde Kisii county Amisi nyumantara haba kubori chikura chaki oworo inche kana ruta America na ajete ngasoa chikoba a contractor right. I was the chairman of Kisii County Contractors before Manasias Ataraswa. Akaronde chairman ya Nyaribari Chache ODM, ne coordinator ya Kisii County ODM, ebinte yonse mabiko soamo. Kene nkeri yego sarika. Ega yo ntokurwa ni montonde. Intuna ntokwerigeria na abantu stakeholders as Kisii County Contractors. Abange kero kende Wilfred Gosomo